Itu gerak ya, dok? Gerak. Itu jantung bayi. Udah di jantungnya gitu. Udah, itu jantungnya. Jantungnya bagus. Ini tangan di sini, tangan masih kecil sih pak. Ini kaki ya masih kecil ini. Kaki. Itu kayak gerak-gerak gitu. Itu Nih, gerak sendiri dia tuh. Tuh. Di TV sana mungkin jelas pak. oh situ. Oh iya. Kemarin belum nih, belum. Oh itu jantungnya dok ya? Jantungnya pak. Hitam-hitam di sela-selanya itu ketuban ya. Ketubannya banyak cukup ya. Kelaminnya belum terlihat di sini. Kelamin ya? Kelamin kakinya tuh. Oh itu gerak tuh ya? Iya. Kakinya. Ya, kita ukur-ukur dulu sebentar. Wow. Yang sebelah kiri lingkar perut bayi, sebelah kanan ini diameter kepala bayi, ini lingkar kepalanya, ini kaki. Panjang bayinya ya kita lihat dari kepala sampai ke pantat, panjangnya 6,8 cm, usianya 13 minggu. Ini kesimpulannya berarti masih 87 gram, belum ada 1 on. Jadi dari